Halo guys, bagi channel aku sekarang bakal main Miniworld Survival. Dan sekarang seperti biasa review map ini guys. Kemarin tuh sampai sini kan reviewnya, sekarang review di sebelah sini. Di sebelah ini, wow. Sebelah situ ada tulisan apa? Kita parkour yuk guys. Kita lihat sebelah situ bisa jembatan cinta. Tadi sebelah sana tulisannya jembatan romantis loh guys. Dan itu udah arah ke situ. Apain gue naik room guys. Kalian tahu di sini ada secret guys, di balik air mancur sini tuh ada secret loh guys. Kan untuk mengetahui secretnya kalian tinggal ke balik sini. Kalau kalian tadi sudah tahu ya sudahlah, apa-apa, itu nggak masalah kan kok. Dan sinilah rumah pohonnya guys. Ntar guys, ini kemana apa? Ntar error guys. Terus salah pencet botak. Aneh loh guys, ini game apaan? Ini game apaan sih, gak ngerti ya. Woi, aku gak mau. Aduh, ini kenapa sih kan judi aja kerjaannya? HP kan judi, semua ikan judi. Gak ada otak. Oke guys, ini adalah rumah pohon guys. Ada rumah pohonnya. Gimana aku jadi mau review kapal pesiar dulu. Kita makan kuenya guys. Siapa belum ada yang mau tahu, kita makan aja guys kuenya. Satu aja lah guys, satu kue aja lah. Cindy home. Wow, jadi bagus juga pemandangannya loh guys. Kita nggak boleh terlalu langsung review semuanya. Kita bisa lihat dermaga di situ, ada seven kita guys. Ada seven. Kita sana nggak disepir nggak bakal ke atas sana. Aku nanti aja ke atas. Bro, punya ada lagi guys. Nggak ada, bisa makan kenyang lah bos. Makanin aja lo, kuket bak. Nanti kayak ada sesuatu deh. Nggak juga buat naik kayaknya guys. Kayaknya dulu ada malah. Jadi ada tulisan apa, kita baca dulu guys. Sama pemandangan di sini. Indahnya pemandangan ini, yang penting kencing kita udah luluh. Oh, bagus juga sebelah sini. Sebelah sini tuh art monster guys. Itu ada bom egg guys yang suka meledak gitu, letup pas malam itu. Enggak deh, mandi dulu kesananya. Kita review rumah pohon dulu. Bagus juga loh rumah pohonnya nih guys. Wacungin jempol loh ini. Bagus nih rumah pohonnya guys, bukan kaleng-kaleng rumah pohon. Kalau itu kan akan dari terdekat dulu rumahnya. Nggak, aku akan lihat itu spoiler. Aku mau ngasih surprise loh sebelah sana. Belakang bom egg itu aku ngasih surprise nanti. Bagus, bisa naik. Atau aku coba dulu naik. Bagus loh itu kayaknya di atas isinya. Wow, jadi indah juga pemandangannya. Ada kasur berempat. Oh, ini disewa biasa guys. Disewa biasa rumah pohonnya. Ntar lo gitu nanti. Wah.
di sini kan, kita coba dulu bisa lah tuh sini apa. Kan bukan buat tutup deh ini. Yang itu bukan buat tutup, wih. 01, kamar 01 nih guys. Ini kayak hotel itu disewa gitu ya guys. Betul emang. Oke, di sini ada kamar lagi guys. Kamar, kita review dulu hotelnya. Kita buka ya kamarnya. Wow, so beautiful. So beautiful loh, aku belum pernah kesini loh guys. Sebelah sini juga kamar, sama aja kalau saya lihat ya guys. Dan saya di atas sini lemari. Wow, ambil dulu guys seperti itu guys, buat makan nanti pas perjalanan. Aku taruh sini aja deh. Aku juga bisa pakai armor lengkap guys, lengkap lah pokoknya. Oh, sebelah sini keluar sama selat samping loh guys. Kita juga review sampingnya. Sama aja sih kayaknya, cuma beda bunga doang. Kalau itu semua sama aja itu isinya guys. Kalau kita review satu-satu lah. Oke guys, kita akan turun ya guys. Kalian mendengar suara itu guys? Aku kenceng lagi, oh saya kenceng kok, suaranya tenang aja. Kita langsung aja turun. Bisa, bukan buat naik, ini buat naik. Ada sebelahnya, wih. Oke lah guys, kita akan sebelah sini. Itu bukan memori. Turun lah sini, nah tuh ada sign, nggak baca sih aku. Langsung aja lah, aku master parkour kok. Master parkour. Loh, sakti kan kakiku guys. Oke lah. Di sini aku bakal ke sebelah sini, taruh saja guys. Oh. Di sini mau mutari rumah pohon ini tuh guys. Juga bisa parkour sih ke sini, jembatan ini. Nah, sini sama aja sih kayaknya, nggak beda-beda. Kita lihat coba sini. Oh, sama aja tuh tembusnya. Wes fan, lanjut fan. Wah, kalau cuma bunga sakura layarnya. Sorry kalau ada ketutupan sih bunga-bunga. Sorry banget Sandai kalau udah ketutupan. Kita lihat dermaga High Fan. Dari dermaga ini kita langsung kapal pesiar. Udah sama pohonnya bisa lihat dari atas tuh. Kita langsung akan kembali ke request. Kan lupa loh jalannya kemana. Kesini ya, kapal pesiar kemarin. Oh, beda lagi guys. Sama ya? Belum rumah makan belum guys. Atau ini siapa yang buka pintunya guys? Pun aku yang jelas guys, rumah makan. Oh, itu kapal pesiar aja. Oh, jadi di sini tempat buat nunggu kapal pesiar guys. Tuh. Kalau makanan ambil sendiri, ya ampun, nggak pesen. Ini mah sama aja haram nyolong. Ngambilnya kentang goreng aja deh aku. Ambil banyak kumpet. Ya. Dan tadi kalian bisa lihat sendiri aku cari ketinggalan guys. Waduh, penuh. Udah deh.
dapat kentang goreng sudah guys. Buat ini di kapal nanti kita akan kapal biar naik pindah pulau udah guys sampai sini. Ntar juga balik kok ke sini lagi. Friend, namanya aja friend. Dadah, aku pindah pulau dulu. Dadah pulau sebelah sini, bye. Aku nggak tahu sebelah situ apa itu guys. Aduh guys, ada semburan airnya kayak tenang guys. Jalan ke sebelah sana sih. Oh, itu apartemen. Kapal pesiar, ayo guys. Ini dia kapal pesiarnya, welcome. Kapal pesiar mini rangers. Dan ini kalau mau berangkat tinggal kita buka aja. Woi, aku nggak jatuh loh guys. Terpaksa terus menjurus parkour ke sini ya. Nah, belum berangkat kok ini. Cuma hiasan doang guys. Gak bisa berangkat. Dan inilah kapal pesiarnya. Loh, kenapa nih ada rok woi? Bang ke laut ah. Oke guys, ini ada kolam renang guys. Berenang santuy wae. Gak bisa nafas wae, aku berenang terus. Di sini ada 2 tangga sih guys, sama aja sebenarnya sih. Kita review dari sini. Fight time. Hey guys, ada 4 monster, ayo langsung ini. Gue gak tahu sama siapapun, sini. Ntar itu bolong. Ada 5 nih, ini salah satu lagi nih. Mampus anda satu hit aja. Lu sini, yang nembun situ. Itu kayak apa sih? Oras blok itu pakainya. Ya ampun, aku juga kebakar woi. Bakar air. Nah, nggak usah. Karena sendiri aku bakar aku. Oke lah. Ini nggak tahu ruang apa guys. Bagi yang tahu silahkan nanti komen. Ruang darurat kayaknya ini. Ada cahaya apa ya itu? Masih menjadi misteri. Oh bukan tuh. Soalnya gelap guys, saking spawn monster lagi. Juga kakak nanti kan aku datang dari sini dan disitu aku nggak ngerti apa sih sebenarnya tuh loh. Ntar aku coba bakal kasih nanti guys, tenang aja. Tapi kita akan review kapal pesiar dulu guys. Bapak ibu, udah ada mak guys itu sama ada Sven. Guys, ini juga bagus sih guys pemandangannya. Udah ya pakai pemandangan guys.
Ada mak-mak mau nagih itu. Kita lawan kakak, jangan lah, kasihan lah. Lawan lah guys. Bisa lah. Orang mereka itu yang naik itu. Mungkin nanti episode selanjutnya aku bakal ke skyscraper guys. Oke, habis di bawah. Menjadi pertanyaan naik ke atas saat ini tah. Kalau kita terobos. Oh, emang segini doang guys. Gak bisa naik lagi ke atas. Ya ampun, helikopter roket lagi di situ. Helikopter juga roket guys. Tahan ke skyscraper dulu atau ke sinema dulu. Di sini ada sinema tuh guys. Skyscraper dulu ya. Yang terdekat dulu dan yang terdekat. Ya guys, bawahnya seperti segini. Ini guys, suara skyscraper tuh apa sih guys di atas itu? Kalian juga nggak tahu ya, aku tuh nggak ngerti. Oh, aku ingat dulu di episode pertama aku review map ini, aku ingat itu kan aku pernah bilang itu apa, pulau terbang ya guys. Oh, ada raptor tinggal tulang, tulang kerempeng. Oke guys, kita nggak akan ke sana, kita langsung masuk ke sini, apa namanya, farm batu otomatis. Terus gimana cara kerjanya? Set. Lift toh ini guys. Lebih baik ke tangga sih, aku rasa lebih baik ya. Oh, ini langsung ke atas tuh guys. Langsung mengantar kita ke atas dulu, baru ke lantai-lantai bawah ya. Ya ampun, besar banget ini. Gak nyampe loh aku naik guys dari tadi. Tungguin aja lah guys. Sampai 1 abad 5 menit later. Oke, sampai guys, nyampe. Oh, farm batu otomatis. Oh, ini cuma bahan-bahan doang pembuatannya, tak kesini doang. Nggak ngerti dong, sumpah bahan-bahan pembuatan. Ini tamparkan kemana woi? Dan sampai tamparkan ke surga. Di episode ini guys, tamparkan kemana aku ini woi? Oh wow, aku tamparkan ke sini woi. Naik lagi guys, naik. Oke guys, mungkin besok aku akan menjajahi skyscraper atau farm batu otomatis itu guys. Jadi aku cuma review aja guys. Mungkin upload guys video, sampai jumpa di next video.